enter motor. Everybody dey enter. Everybody help. Hey, bros. What's up, man? What do you have? Hey! Chineke. Electric shock you? If electric, I no go complain. Abeg, help me pack my cloth and my this thing, my clothes and this thing. When they say, abeg, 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 abeg. Why you comot them? See, as I come, you know, I wish you dey there. I no dey now. That's why I dey ask you wetin happen. Now when I enter inside, this guy go begin attack me o. Attack you? Attack you? Wetin do you here na small? Hi! Wait. Come. If you see, make e no be wetin I dey think na im happen there. No! Ah! No! Okay, that's very good. No, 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 it's okay. No problem. They give you contract to come repair fridge. Na human being you go dey work on. Who? Eh? Give me that your hand. Give me your hand. My friend, follow me. Sit down. Sit down. All the training wey I get for security work, na your body I, na. See, wait, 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 sit down, make, if you, no worry. Give me, give me. Your slippers, give me, give me, give me. You don't know wetin be slippers. I say give me your slippers. No be this. Pick them, pick them, pick them. No be the thing wey you think for your mind. Wetin I think? Because me, hold on, hold. Even myself, me, hey, chop, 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 chop. Slap you, hold on. You craze, thief. Na here you go dey, oga go meet you. Wetin concern nakedness with the fridge wey dem say make you go repair, you go explain am today. Na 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 na. If you want, on your head, two hands. If put that. Na you, you go, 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 go. You say pin again. So na wetin you go dey do? Wetin you go do for our house be this? Today, today, you don die. Make I tell you something. Eh? If anything wey you want to talk about, make that thing dey your head. If the other hand, if you dey that, use mouth talk. Put the other hand. Na now I know wetin you dey pass through. Na now I begin pity you. If you know wetin I don suffer for here. Every day. Morning, afternoon, night, morning, afternoon, night, morning, afternoon, night, morning, afternoon, night. Sometimes sef, wey I see say na only small blood remain for my body, I go form say I no well. For her presence like this, I fit pack like 50 tablets, different different types, swallow am so that she go believe say I no well. Na lie. As I dey swallow the tablet finish, e dey catch me. See, this one wey happen now, na God bring you to come do me relief duty. So thank God, you now go take over from me. I go do thanksgiving for this matter. I no go work again. You say wetin? I no go work again. You don go prison before? Huh? You wan die for jail? You no know. My oga go give you money, you no go do the work. You lie. He go arrest you, arrest you, arrest you, arrest you, arrest anybody wey, even your enemies, they go catch them, some of them join. See, the man wey dey give, make, wey dey cut this grass, they give am money, he suppose come Saturday, he no come, he come go come on Sunday. Police station, na he explain why he no come on Saturday. Just go inside there now and finish the work. Anything wey your eyes see, make you collect am. She no go let me do anything. You go help me. Make me and you follow go. Where? I free? Na me free? Two of us. Look at you. Wetin be two people? My only prayer be say make that girl one day, God forbid, make e no go catch him papa knack for ground. The way I comot for inside system like that. Make electric no shock anybody for that house o. Anywhere wey you lose, na go tight am. Abeg, make me and you follow go, abeg. Abeg. I take God beg you. Make we just follow go there. Eh? The craze. You no dey tire. See, wetin I hear be say, dem say e get one man wey oga do business with. You know this businessmen, dem dey like to cheat each other well well. Na him oga just cheat am small. No be say the money too plenty like that. The man vex. Everybody beg this one, beg am, beg am, e no gree. E go curse oga daughter. All these things, e cannot satisfy nothing. Wetin come concern the curse with wetin she dey do? E curse am now. The curse don enter you. Me? For what? I be member of their family. I no be their family member now. I can tell you, anybody wey carry that kind curse, once you enter am, 90% of that curse don enter you. The way you take am every day, every day, every day like tablet. I dey tell you. You go, you never like 10%. 10. More na force. Me, I dey live inside. Your own na force. Hey, shey you don dey sharp mouth, abi? Oya, hold that thing. I don't know why they pick that thing. Dey craze. You know say I never forgive you. 90%. See, for your sake, just go inside there. If anything wey you do you, make you still do you. That's the only way you can collect your cloth. Because as I dey talk now, I know say that cloth she go don soak am for water. Come dey for door. Come door. Me, I stand for door. Door side, me you go dey gist, I go dey pack the cloth. Abeg, me, when you reach there, me, I go dey gist with you, dey talk. I go dey pack the cloth. I just wan come outside. Abeg.